Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík, 3 mac, 2018, mongolbaror hóbor. Ze hóborgán niki Dhaka Tribunor torfóttu. Ar hás gorí e hóborgán óilde Bormar hókumotor uore ekcon loibálla buli Bangladecor zobinor uore bout kisimor parti ókkol asé, entú uggwá parti zibá niki uggwá beci mochúr Hefazot Islamor Cef Cáh Ahmad Cáfir torfóttun ekkán abas diyé. Hás gorí Bormar hókumote endilla hóraf hóraf ham ókkol gorér, ze niki Bangladecor border loi bazaiya Bormar fouji ókkole, Bormar military ókkole endilla kisimor ham ókkol, hóraf ham ókkol gorédde híyanor uore Hefazot Islamor Cef Cáfir torfóttun Bormar hókumotore ekcon loibálla buli abas diyé de híyan zana giyé. Hefazot Islam Cef Cáh Ahmad Cáfir torfóttun arekkán hotá hoó zar, Bormar hókumote bout kisimor lorasora ókkol gorér, hás gorí beca beci Rohingya ókkol nizor wotonor sári Borma hókumotor zulum háiyana Bangladecot sáhara loide hodún Rohingya ókkolore wafes no loi zadde híyan beca beci Bormar hókumote bol goríyana cúleng gorédde híyan zana giyé. Nizor wotonor decóttu koum ói Rohingyare mari dóri nela diyé. Nela di bade Rohingya ókkolore gór sára bari sára giyé de Rohingya ókkolore no loi zadde híyanor uore Hefazot Islamor Cef Cáfir torfóttun hotá hoódde hondilla hoilé Bormar hókumote yián furafuri bol goríyana Rohingya ókkolore no loi zadde híyan zana zar na, íbar torfóttun abas diyé de híyano buzá. Hefazot Islamor Cef Cáh Ahmad Cáfir torfóttun Bangladecor hókumotore ekkán thaittueng goríyana, ekkán húciyar diyana, ekkán hotá hoódde hondilla hoilé Bormar hókumotore ekcon loibálla, Bormar hókumotore riyo goríbálla buli Bormar hókumote beca beci Bangladecor border loi bazaiya beca beci hóraf ham ókkol, endilla behavior ham ókkol gorédde, endilla beca beci hóraf lorasora gorédde híyanor uore furafuri Bormar hókumotore riyo gorón sá hoiyana Bangladecor Hefazot Islam Cáh Ahmad Cáfir torfóttun aijja 6 tarikor hóbor mutalek buzá zar. Arekkán híbar statement or modde cómbare ekkán midiyar statement or modde hotá hoiyé de hondilla hoilé Hefazot Islam Cáh Ahmad Cáfir torfóttun Bormar hókumote mozlum Rohingya ókkolore wafes no loi zadde híyan, Bangladecóttun Bormat wafes no loi zadde híyan ekkán híbar statement midiyar modde hoiyé de hondilla hoilé Bormar hókumote furafuri yián bol gorédde, Bormar hókumote yián furafuri eng gorédde híyan zana giyé. Rohingya ókkolor hotár mutalek Bangladecor hotá ziín hoór no fúner, Rohingya ókkolore no loi zar, iín boro furafuri bol gorí hotá hoódde hoi buli hoiyana híbar state midiyar modde hotá hoiyé de híyano zana giyé. Borma hókumote beca beci bol gorédde híyano buzá giyé. Bormar border ore cross gorí aiccé de Rohingya ókkolore ar hítarar mutalek ekkán bála torika loi ekkán question goríyana ekkán lorasora gorá giyé. Ar hás gorí Bangladecor manúic ókkolore ekkán seton gorí dedde hondilla hoilé, zana dedde hondilla hoilé, beggúne dola óiyana ar decore basaibálla ar beggúnottún ekcon loibálla, beggúne Bangladecor zedún manúic ókkol asé beggún sólluk ói zaibói, ar beggúne ekí óiyana Rohingya ókkolore ziín niki ehón Borma hókumote no loi zar, ar Borma hókumote endilla attack goríbálla saádde híyanor uore, Bangladecor uore bura nozor dedde híyanor uore, beggúne mili zuliyana ekí gorí Borma hókumote ekcon loibálla saádde híyanor uore, híbar yó samozin zana dedde hondilla hoilé, beggúne ekí sólluk óiyana abas dibálla ar Rohingya ókkolore loi zaibálla buliyana Hefazot Islamor Cef Cáfir torfóttun hotá hoiyé de híyano buzá giyé. Ze niki híbar torfóttu ekkán sual foida dedde hondilla hoilé híbar bafonor modde Borma hókumote añáráre furafuri attack goríbálla sar ar añáráttu beggúnottú sólluk ónon buli hoiyana híbar torfóttun ekkán alert goijjé de híyano zana giyé, zene ekkán launch of pay goijjé, zene duniyare endilla Bangladecor hókumotore seton gorí diyé. Ar híbar torfóttun arekkán sual foida gorér, zene niki Bormar hókumote endilla Bangladecor border loi bazaiya Bormar hókumote endilla beca beci evil motive, beca beci hóraf lorasora gorér Bormar fouji ókkole, hás gorí Bangladecor border side loi bazaiya. Bangladecor torfóttun Bangladecor maincóre hoódde hondilla hoilé, tuáñra húciyar ói zogói, zoldittú zoldi, zene niki Borma hókumote ziyán hóraf lorasora gorédde híyanor mutalek toiyari loibálla ar híyanor mutalek tíaibálla buli ar híyanor mutalek saibálla buliyana Bangladecor Hefazot Islam Cef Cáh Ahmad Cáfir torfóttun, híbar torfóttun aijja hotá hoiyé de híyano buzá giyé. Zene niki Bormar hókumotor military lorasora beca beci hóraf hálot dahá zar, ar beca beci tuáñra húciyar ói zogói, toi mamela híyanore hódbonti goríyana toiyari loibálla buliyana Bangladecor hókumotore ekkán híbar torfóttun thaittueng gorí aijja hotá hoiyé de híyano buzá giyé. Hás gorí Bangladecor Hefazot Islamor Cef Cáh Ahmad Cáfir torfóttun beca beci Bangladeshi Rohingyar uore hotá hoódde hondilla hoilé Rohingya ókkolore nol zatte yián furafuri Borma hókumote kanunor hélaf gorér ar yián bol gorí ham gorédde yián furafuri zana zar. Ar bekkúne sólluk gorí na Bangladecor hókumotor hoódde hondilla hoilé Rohingya ókkolor hálotore loi za, Rohingyar hálot hóraf ói zargói de yiánor mutalek ar Borma hókumote endilla hóraf lorasora gorér border loi baze ar yiánor mutalek step loibálla ar yiánor mutalek tíaibálla buli hotá hoiyé de yiáno buzá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya.